Atu kan chim dingmi cu Chin miphun nih theih awk a tlakmi Chinism, Chin miphun le tuanbia kong a si lai. Chinram kan phak in kum 500 leng kan um hnu ah Chinism nih a hmasa bik lenglei ral a van ngei. Mah tein kan i uknak le lairelnak cu lenglei thazaang nih a van zuamcawh. Kan Chin pasalṭha hna nih heh maw tiah Chinram le Chinism cu an kilven. Kawl le Vai lakah Chinram le Chinism cu a him ko nain Mirang cozahpi hmai ahcun kan him kho ti lo. Mirang cozah nih 1760 ah Chittagong Hills Tract cu a van lak. Kum 1826 ah Chinmi umnak Arakan Division zong a lak ṭhan. Laitlang le Lushai Hills zong cu 1889, 1890 ah a lak dih ṭhan hna. Cu tikah cun Lai muisam pu in kum 500 leng a rak ṭhangchomi Chinism cu a tlamtlin hlan ah a ziam zuahmah ṭhan. Kan Chin miphun nih mah tein i pennak nawl le khuakhan lairelnak kan rak ngeihmi cu kanmah nakin a ṭhawng deuhmi Mirang cozah kut ah a um cang. Khuazing Pathian nih a kan pekmi kan Chinram cu kan hum kho ti lo. Mirang nih an lak i an uk dih cang. Kan milu zong ralkut ah zeimawzat cu an paam. Kan nunphung zong aa thleng thluahmah. Kan bia le kan hla tu cu kan humzual khawh can ah a va cang. Kan tuanbia zong duhsah in a van i thleng thluahmah. Cuticun Mirang cozah kuttang ah 1890 in 1948 tiang Chin miphun cu kan rak um. Hi chung ahhin a rak kan uktu hna nih The Chin Hills Regulation 1896 hmang in an rak kan uk. Asinain hi zong hi a theipar lawh ding um lo le tlamtling loin a ziam ṭhan. 1948 in 1986 karlak ah Mizo muisam in a ṭhangchomi Chinism zong cu Mizoram state lawng ah a dong ṭhan. A dihlak in a tlam a tling kho lo. Hi bantuk in zeiruang ah dah ral tampi lakah Chinram ah Chinism hi biatak tein a nun khawh lo i a ṭhawn khawh lo timi hi atu chanthar Chinism nih biatak tein an zoh a hau. Atu hi kannih Chin miphun caah cun kan caan hnu bik si dawh a si. Hi caan chungah Zionism bantukin Chinism hi a ṭhawn lo i hmual a ngeih lo ahcun vawleicung in Chin miphun cu tlau kho dirhmun ah kan dir. Chinmi pakhat le pakhat i doh caan le i ral caan a si ti lo. Pumpak damnak le miaknak lawng kan ruah sual i kan Chin miphun a dam ṭung lo i a miak ṭung lo ahcun nang zong a donghnak ahcun na sung lai i na lo ve lai. Cucaah cun vawleicung ah Chinram le Chinism a hmunh khawhnak lai caan a liamcia i Chinism a hlawhchamnak kan zoh tuah hna lai. A pakhatnak, chawlehnak, Mirang, Kawl, Vai nih Chinram an rak tuk ahhin kannih Chin miphun cu economy eibar ah kan dirhmun a rak niam tuk. Annih Mirang pawl cu economy ah an dirhmun a rak ṭha tuk cang. Duhtawk in ralkap pawl kha eidin le fenh ei ah supply an rak tuah khawh. Kannih Chin miphun cu kan ral nih kumkhat ei rawl kan i khonmi an kan duahpiak thlu ahcun kan buai khim. Saupi ral a tu kho ding kan si lo. A pahnihnak, ramkhel, Mirang kai hlan Chinram i Chinism hmasa bik a ṭhawn khawh lonak cu kan Chin miphun political structure hi a rak fehfuan tuk lo. Ramuk bawi le khua uk bawi uknak tangah kan um ko nain an rak i pehtlaih ning hi Confederation of Chiefdom, Chieftainship bantuk deuh si dawh a rak si. Laimi nih ngunkhuai an rak lak dih hna i hu le ham in an rak uk ko hna nain i zohkhenhnak lei ah atu chan bantukin mawhphurhnak rak um dawhdang a si lem lo. Cu nih cun Chinram ah Chinism kha thazaang a derter ngai. Hi kong ahcun Kawl, Vai, Mirang cu an rak sang tuk cang. A pathumnak, ralkap. Economy ah dirhmun a niam hrat cang ahcun ralkap thazaang cu a ṭhawng kho hrimhrim lo. Chak le thlang ah Chinram a kilveng i Chinism dirpi in Mirang a dohmi kan Chin pasal hna kha hriam le nam ṭha an rak ngei lo. Mirang pawl hriamnam he cun aa thlau taktak. Military training le minung thazaang zongah Kawl, Vai, Mirang cozahpi le Chin miphun cu kan rak i thlau ngaingai. Asinain kan pasalṭha pawl nih thihnun ruat loin ralṭha taktak in Chinram le Chin miphun kha an rak kilven. Teinak cu an rak co kho lo. A palinak, i tlawnkainak. Tlawnkainak lamsul le pehtlaihnak lei ah kan thazaang a der taktak. Nihin ni tiang hmanh ah airport pahnih, Surbung Airport le Lengpi Airport lawng Chinram ah kan ngei kho. Kha hlan Chinram ahcun Aizawl in Lunglei in Halkha cu ke in caan sau tuk kal a si. Hakha le Falam in Mindat le Tidim tlawnkai zong a rak har tuk lai. Cu bantuk in Lunglei le Aizawl in Silchar pawng ramri le mizapi va vehvat cu a har ngaingai. Hihi communication ṭha kan ngeih lo lawng si loin political system nih a rak chircawi tuk lo. Panganak, thawngpang. Israel miphun nih ṭhawng taktak in Zionism a rak kalpi bantukin Chinism kalpi kho ve ding ahcun a dikmi information tampi kan ngeih a herh. Chinism hruaitu pawl nih a zatawk fangtal in kan Chin miphun tuanbia le nunphung an hngalh a hau. Cu lawng si loin Chinram ah ṭhanchonak rian domh thiam le kalpi thiam zong a hau fawn. Chin mizapi hrimhrim zong Chin miphun ah i lunghmuih ngai in kan um khawh naklai thathawhter zong an tuah thiam a hau fawn. Hi lawng a si lo, Chinism ral kong zong biatak tein information an ngeih a herh. Vawleicung ram dangdang le miphun dangdang sersiam ning cu information ngeih ve a hau. Hi vialte ahhin Mirang, Kawl le Vai cu Chin miphun nih kan rak tei hna lo. Cucaah cun Chinism cu a par a en hlan ah a ziamh tuannak hi a si. Chinram ah Chinism a rak sunghnak a ruang tlangpi cu tikhan cun kan i fiang thluahmah cang lai tiah ka zumh. A ruang dang zong chapchih khawh a si ko lai. Cucaah cun tuchan Chinism ah zeidah kan bau timi kha ṭha tein hlathlainak tuah i ramkip um Chinmi biatak tein kan i zuam thluahmah a hau. Sullam ngei tein Chinram le Chinism caah plan kan tuah ahcun Zionism bangin Chinism hi a tlam a tling te hrim lai. Mah hi kan relmi hi Salai Lam Hmin nih a ṭialmi chungin lakmi a si. A zohtu le a ngaitu nan zate cungah kan i lawm.